dari debata ama, Lord Goar niya anaknya Tuhan Yesus Kristus, Lord Goar ito di berbahagia, at mapalang doon tanoon. Amen. Posigudo rohat po, manang hamatayan, manang hanguluan, manang pususigan di debata, manang harajaon, manang haduguan, manang apka na nasa muayan, manang apka na roso, dang terkaya ni Pirani hita siyan haholo ng miroan di bata na maghita-hita Jesus Kristus tuhatay. Haleluya, marpanyang mahita. Ali Tuhan di bata anak nami para sirohan na sumuro. Sa ito diyon mahami ito anakmu, asa iba na napunahami. Lehon ma di hami haposyaw na sitong, asa ulang posad din haposan namin. Unang luwas hujan marhapos at tuwak ka na riya siyang nang. Ay orang puro hapos at doon hapurusan. Saya si marohan. Patuloy Tuhan dalam Tuhan Tuhan. Asa dipakkan asin rohan na bulali. Alam Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. Tugtog di epistel. Lima di perpungat tayo para berminum. 2 Korin, 5. Dimulai misalnya ayat 1 Rodi ayat 10. Asa napos do rohan namin totong. Atik teh humoto hami daw hami siya Tuhan saliling maringana di bagasad dagingan hami. Ay di bagasan hapon siya hami dana dope di bagasan na magnida. Tidak yang besar na mertua do akan pemangion hatan di bata jalan piaksa. Amen. Bala tutu pambani Tuhan marolo kolo maras biroha mahami sude maras roha sude
namin sa atitudo Tuhan. Hindi na magsawar na kami gagas ni dalang dandainang kapitityon. O kami tugagas na o Tuhan, bila mamuji, pasangat ba mga bali. Hindi Tuhan ang Panginoon namin mga kami. Pagdisuli kami Tuhan, na magkataong na kami. Segala pagmamihon Tuhan, mga pusi. Dalam magpugo kami, na mangulawan na kami, ipagdalang mo namin. Murasi kami Tuhan, asalang tamahan kayo na kami. Maghidi Tuhan Yesus Kristus, semartang yang kami magdokmol natin. Amen. Kita dibata, mana pasat tahu dari yang mengatur surat di Psalmen 22 ayat 1 sangat rodi ayat 4. Di jahana kelas tawa itu rumah. Ede di hari Sabat. Nadengkan situtudo na mamuci Jehovah do mangintihong guarmu ale na suntimbol. Mamaritaon asin roham manugot nai dogot hasitongan ni borngin nai. Mardongan uning-uningan sisa 10 tali, dogot sisa 10 tali, dogot hasapi. Ido yang berusaha na. Dalang dainang akan dibata mengenai sita-sata ima akan dibata tarimot bangsa Israel namarlas ni roha na sida di nama pangurupion na nilalang kasida di pangurupion ni Tuhan nila sida ima di nama ngalo parjahat dohot nama ngulahon parjahat malua na sida siya nasa parjahat na dia rupa ni nasida di tunga-tunga di buat nasida. Di marlas ni Roma nasida pas dari sabagi marete lagu puji-pujian nasida madok moliate mani ala asi do binggan di sana tutu asabui nasida mamulus di akka parupilon na di oban nasida di bangsa Israel. Nasida marlas ni Roma di hari Sabat itu uning-uningan. Bolotung pes orang lot kita mamuji di bata dan doh uning-uningan. Babuy do kita kong mamuji di bata asal maksian nasa sebagai serhata kita mamujina. Mamuji di bata dan naikon di hari Sabat manang di hari Minggu manang di hari-hari netentuhon di Buria. Kita mamuji Tuhan atau kita pada Tuhan di hari pertanyaan. Boido diganut tiki ko hita mudo mamuji di bata asal mana siya rohata hita mamuji. Selani marbogo mahita damang dainang dinama mangulahon ang nalomon di bata siya kita tapuji warna siya rohata madok mulia hita di saluhut ang nakapagsaulihon. Ilen hita hitason kesehatan panjang umur terlumubi di kudu hita ho sa amaluan apar detikyon. Amin, martangnya kita. Muliate di basa rohanami dua depanmu, oh Tuhan. Asido ulong Tuhan, Tuhan bang basa di siang kami. Selani Tuhan, oh matutong namian di basa rohanami, namian di labung nami. Dinamandongan ni kami, diganduk tiki nami, diganduk tigetan na liwan nami, oh Tuhan. Jalapay mo kami Tuhan memuji kuarni sang nasikom nabi gitu. Atami alay itong memuji warmi marhiti lagu-lagu pujian nami o Tuhan. Asa totong Tuhan, asa lempot haporosyan nami, marhiti-hiti pamujian nami siyan ho. Salani Tuhan, makasali ho siyan kami, digamutiki na niluk ni balus nami o Tuhan. Apaditik ko Tuhan, salalas ni rohani, masugutan nami Tuhan, damang dangday ng sa berserta at keluarga. Diarahon kami Tuhan, tubagas no. Selalas ni Tuhan asida, rohami nang mamuji, pasangat pungwang menobede, o Tuhan. Marhiti lagu-lagu pujian namin, doa kam na tumangyong kami. Natlotong ikonsya rohan namin, kami mamuji o Tuhan. Asa karuli kami Tuhan, siya kapaso-pasumi. Salani Tuhan, paso-paso keluarga on, damang dainang beserta keluarga, leon kesehatan ng panjang umur, leon makarejeki, nakakahabis ko pa Tuhan, diyak kanak ko na sida ng damang dainang di na mapamudu-mudu, akal pinupar na o Tuhan. Asa totong na sida marlas ni roha, di na mamulus at kapatikian-tikian na
yang sekulsong namin, tujulan niya riyon. Nang sa luhut na kami naroripit yan o Tuhan, paso-paso kami sa luhut na leon di kami kesehatan na yung baro, huwag na yung baro Tuhan. Sa tutok kami ipas, barpuho kami na mangulaho na kanariko dito pagdalang yung ulo namin. Nangakat anak ko ni keluarga namin pe Tuhan, kami na pumodison ng tanong para sa kami, pramonti, paso-paso na sila. Pahingot totong na sila Tuhan, mamuji, buwan mo na dadiyes yan, roha na sila. Sa totong na sila, kang mabiyar, mamulus ka kapartipian, tujulan niya ron. Tuhan Jesus, ato kinari kong namardumusir ang pahami Tuhan sa mga nabibabas ni Dana Benahon, dinamula kaya ang Diyos nami ramoti, kami niya ipagdaranan namin, sa pagsupak kami do keluarga, sonang suharibuan. Nang hanggang ngayon ang itinulokan nga si Darison, Tuhan, pasok-pasok sa lupa sida, inapiak pa kami Tuhan, di puluman namin, yang malakbugang kami Tuhan, sungkulin kami, timanugo ngayon, asa tarbain kami Tuhan, na mangulaw nasa silaw namin. Tuhan Yesus, nga turun mangulaw kami Tuhan, mangido kami do kumos, Diyo, marihami Tuhan, udan pa rin mayanin, di naman purnohi, pangulan namin, do klas nyari, kutikina, asa tarbain kami Tuhan, di naman mula, nasa silaw namin, tunga-tunga niladangin, ay ito paksyon namin, hadiran Tuhan, di naman cukup atau keperluan dari keperluan namin dengan siang Tuhan Yesus selalu na ahapin dari pikiran namin, Panginoon namin ang cita-cita namin. Siyan ho day magmula. Sila na Tuhan ho, manatulog campur tangan Tuhan. Karejo rohot namin, di naman gapay sa gala ibyan namin. At tutok kami kamarlas ni Roha, makikihintay buha mo Tuhan, Tuhan namin. Pagkita ito Diyos Kristus, martanya kami Tuhan madoho yate. Amen. Mulia tema Tuhan Allah di dengan basam mengaramut dia dihasiang adon Al-Suradang Asirohan
Panginoon Tuhan apalagi baga sa Panginoon. Alaasi dutin dan basam natotong nasahap mo Tuhan gani sa Tuhan. Asidong Tuhan ng Panginoon, Tuhan sa hatong namin namin Tuhan. Sa hotok tong namadungan hami, mga leon na kanaripot di hami, na leon bubu di hami Tuhan. Sa nagbubu hami manilaw at kanakupag durong maniro hami. Tuhan minope Tuhan, Tuhan ka sa hatong namin. Mga kanak po namin pe Tuhan, mga bibiya pinasida maringanan. Toktong dungan nasida, sumuli nasida Tuhan. Asa niloto nasida, pasahaton akamulu na Tuhan. Asa nanagda nasida, biyasi ng damidasan. Asa niloto kanak po namin Tuhan, sa koro harohoan niya kakasupasu. Kanak po namin Tuhan, dinamangulahon niya ka na Solomon rohami. Toktong ma Tuhan, sumuli nasida. Leo Tuhan, roha bisu dinasida. Leon hamulahon ni roha dinasida Tuhan. Unang bulahon nasida be akan nasoliharon ni rohami Tuhan. Asiro kami kami. Nang di bornino pe Tuhan, ngalaw manula kami. O mamangatong udan dokas nyari at katikinaye Tuhan. Asabo yarong lama pornohi at karaw larong kami Tuhan. Asabo bula kami di baga sa sadan ni roha kami Tuhan. Asima roham. Asa pangulan na hiro boy kami Tuhan maglas ni roha. Daya pagmuli kami Tuhan. Asiro kami. Kosdorohan namin Tuhan, dia katangidan namin, leonong muli toktong di kami. Tuhan, akanak ko namin kay Tuhan, akanak say ujian, dia ka na mga luluy pagkariduan, Tuhan, akanak ko namin. Tuho mahu kasahatahi, Tuhan, akanak ko namin, asaho na mga leon, na mga luluy, akaulaw na hukat tulong mo ni Rohan na siya Tuhan. Unak parwas Tuhan, akanak ko namin, manujar na sa diharan mo Tuhan. Atong Tuhan, buwang minum, sa hadiho mahami Tuhan, Rango di kami toktong Tuhan minggu namin. Tuhan, katungguan ama namin. Apalatong Tuhan nang dingani ama namin bagas si bagat Tuhan na sidaw. Ban Tuhan bagas hasorangan niya na kudo hasorangan hidul. Nagok pasu-pasu Tuhan di nasida. Ban Tuhan di bagasan dari matlas ni roha na sida Tuhan. Panjang umur di nasida. Jala sibul magolang ng paramat do ang inibay Tuhan di bagason. Asima roham dinasida Tuhan. Leon akan narikot itong dinasida Tuhan. Asa ngablas ni roha na sida dinakaingan sida betul dinasida Tuhan. Pangunita Tuhan buwang minon. Minong nasinin Tuhan. Nalusong matokinay perkuan namin. Mulat mahami Tuhan. Dalong nani maama namin bigna namin bigagason. Dongani hami Tuhan pataruh kami sa kudagas ng bibi. Dami las ni roha ima Tuhan buwag kami kudagas ng bibi. Asam magas roha kami toktong do tas dibagasad kami kami dibagas namin songoni ng ama namin ina namin dalawa namin dibagason tong manasida Tuhan dibagas alas ni roha dibagasad kami asimat tongorokan Tuhan at tong Tuhan ibon minon ginang singkungan namin nagbuo sa rohami Tuhan at tong Tuhan sayo namin nagulani nagbibigay anak ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin berkanya kami. Amen. Walaupun Dokter Niki alam nito Bus Yesusi Amu sude bikemai Sanas roha kumandori Sonami Duduk panggil susu hati Odi nama ngajaria Torban marlas ni rohaan Sonami tinggi Duduk panggil susu hati atas sadar hatan niat kita. Ibadah Jehovah, mengusul kami, mari kita nak menjadi Tuhan kami. Kalau yang betul Tuhan, tolong pasal roh kami, berubah menjadi
Panginoon dari Tuhan, yang disegaya dari Tuhan. Ingatkan mengunggap perdolaan dari Tuhan. Tidak bisa kami pasok dengan Tuhan berdoa dari Yom. Kami mengumpulkan Tuhan di Panginoon di bangun masih roham bukan dari Tuhan. Di bagas namun ina pertanyaan dan itu kemudian sisa minggu. Alami di Tuhan, amal kami studi. Kalian mengalami untuk mulai dengan perubahan. Kalau ada Tuhan apalagi bermain yang belum dari Tuhan, tidak menjauh kami di tujuan ini. Jangan menanyakan kami di Tuhan, kami di Tuhan harus memperoleh perubahan. Segera di sudut-sudutnya dari Tuhan akan menjadi tidak bulat untuk naik dari Tuhan menjadi. Semua ini dari Tuhan. Menunjukkan ini pertama namin untuk sebagai presiden. Kalau kamu dari Tuhan dan mengerti kami sebagai Tuhan dari Tuhan yang satu. Menurut Tuhan dibangun dari bangun Tuhan pasu-pasu kami Tuhan jangan sebagai Tuhan. Ada yang milik Tuhan kapal makan sedang ini. Alai pasal ini atau Tuhan pasangan berdagang siapa yang milik Tuhan totong. Di bagas kami asal makan sunat kami Tuhan jalur akar. Bila ulang sebuah semua ini melakukan amanah menanami berbahasa pengarangnya sida oleh pengarangnya sida dia bertemu pasal dia dapat gue Tuhan tetap nilaho amanah menanami mendapat kami sendiri kami dan mendengar teman-teman kami ini yang boleh kami di Tuhan semua ini Tuhan yang lakukan kami Daw majulog sa kami ko at sa atong nami sa umatot kong mga sumusunod sila ang ibagasal kasi kurang ni Tuhan yan manusunod sa koy sa magiso kaya ako namin Tuhan daw mangundi diba na itimata prasyari ko sa ating Tuhan sa lubog na yan akong namin may tanong sa amin Tuhan doon pa sa atong nana sa atong mga pangalan sila patuloy ito at mga pilituan niya ka na mga pagkarijuan sa pagpag na sila ng mga kasirohan dengan mga Tuhan. So, ini mga Tuhan, manami, pagpinari ng Tuhan mula ng mga Tuhan sa Mesiwa. Ang ito namin kumusulong bango, kapagong na sila Tuhan, kapagong na saragay para marami. Asasahaan na sila at kamatawa na sila, pagpag na Tuhan ng itagasa at nalipaso. Suwak sa muni mahamin ito na tugal niya manami, kumatutong na Tuhan ito kamatawa na yun. Sa itong lugar sa dami, yung isa pilitu ang pagkakong trabaho, magalan na area namin para yung mga Tuhan. Tuhan, nandiyan mga nila Tuhan, Tuhan namin, mga Tuhan, kumatutong na mga namin, kaya siguro nga namin yung mga Tuhan na sa kaipasok kami tungo, porotan nila Tuhan at tunong namin, pagpapag tulong mo Tuhan. Sa kami Tuhan, dari ako. Mangido kami gumustin kami na mula Tuhan, mangido asa sa namin. Sa malusa namin ng bulan Tuhan. Sa talut kami jong jog kami manjara mas pasung. Ako yung pasulat kami. Ini pinasana magwarmo, bukan mga sama bukan anak mo. Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Magtanya kami mga matulog. Amen. Puro haroron sa luhut silehon-lehon na ring kanduho nasa ugasan ng magulo. Ang mana ni Tuhan, pilihan namin po
Sa jalo may gabi huwag na husus di dulog. Paso-paso may ramudi asa ko pakasiang halik kiriano. Bagi purwa haladong kung tumatungan ulian dogo di portibyon. Buhay maruhanay mahidite tembing. Asa lambitan dahami kulang ni silehon-lehon ni tuhani. Asa lambitin kami madongolate. Kung makitihiti Jesus Kristus Tuhan kami. Kami teman-teman kami yang aliyaman namin. Aliyaman namin di Benagijang, saya berbagi sama Tuhan, saya pemarajaan, saya saat menolong Tuhan di Benagijang sama di Benagijang, yang matuhan istri Tuhan dua siapa, saya sama-sama semua bangsa kami, dosa di dalam anak dosa Tuhan, umat kami dari untuk juga, lalu manusia pamalu, ayo umat pemarajaan, dua kubur, roh yang sama usaliling Amin. Asinirongan ni Tuhan Yesus Kristus, doholong ni bata amang, dohot persauran itu di parbadia, lima nama dongan di taon sudi, tayo amin.